Ki pe dir fami, ami ek lennmi Lotover? Tou korek? Ankor pe dir bonn ane, en? Be bonn ane alor. Lane inn sanze, nouvo rev, nouvo rezolision, nouvo sesi, nouvo sela. Me selman, Lotover pa'nn sanze. Big Win inn res Big Win! Peye bankerr sek. Ki bizin plis ki sa? Garson, ou ankor zenn, ou pa bizin li gro. Avek tigit mem, ou kapav viv ere. Kamarad detayan, fidel zwer Lotover, mo dir zot mersi boukou pou zot sipor an lane 2025. Sa lane 2026 la, li pou ankor pli exsepsionel. Gras a zot bann partisipasion, sa lane la, nou pou kapav permet nou bouste bann Big Win inpe pli souvan e donn bann zwer fidel lokazion pou selebre bann levennman avek bann Big Win spesial. Koumanse sa vandredi le 30 la, Big Win minimem 2 milion garanti peye. Vandredi le 6 fevriye, ankor garanti peye minimem 2 milion. E vandredi le 13 fevriye, spesial 3 milion minimem garanti peye. Ansam, nou pou ankor pli for dan laviktwar. Mo swet zot tou bonn sans, tia bon lasans porte.